Vannoi muntin le gamtina cheng Kuki chate jouse, nilhah lam thusoh, Ahsi Somleng channel a ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Tun tuni a dinga kigong thusoh ana simkhom tau hite. Thusoh thumakai. Kangpokpi Highway lampi jotpa a Manipur Chief Minister sottah jouva Senapati a Cabinet meeting a panla dinga chego. Sinakeithel Tangkhul hon Ukhrul sanga a-it joh u kho chu ahi. Mite kigindan toh eiho kigindan kibang lou. Mojeng jung mojeng junga i-um jiuva ikho iveng u ahung kimoh hal ji me, kiging jing u hite tina ahi bou e. Anei u hi. Chua jong ho namu kha mai thei u hin. Chua jong ho bunker kisem u hi. Bunker kisem ata hi sem uva. Sahlang geiya ho akisem uva. Don't sell our future, Meitei rapist hon Kukite tha chimit ding atiu, kisumil lou lai uva, eima tah hon changphat chomna ding gelna jal a nampi mipite eikijoh doh jeng u hi pohnat umtah khat ahi. Mi phabep khat in chamna ding lunggel neita jongleu, Meitei rapist eisan ten vang suhmang ding tha chimit ding gam neilou tin eihosen nalai uve. Kanam mipite ho, tunia kipatna Kuki nam pumpi in i flag diu hi kilungtoh tah in ahung kiphongdoh tai, nipi le lhapi noiya. Hiche hi Aizawl meeting na a kithulutna ahin, koima khentum umlouva hiche flag hi ipom cheh diuvin Pa Pathen min in Kuki nam mipite jouse angsunga phondohna kahin nei tauve. Kuki Students Organization Churachandpur District, motto, Learn, Unite and Serve. Condemnation, date 18 February 2026. Kuki Students Organization Churachandpur in simlai chapang ho makho ding gelna in panna thei le bol thei thei in pan akila jingin ahi. Class 10 le 12 exam lha ahi toh kilhonin jong simlai exam nei ho tilkhouna le japi le society in simlai ho lekha simna lampanga ana kithopi a asuhboi thei ding ho a ina bol lou diuvin thusoh. Refer number 3, KSO CCpur, PR 2025-09 a chun temna ana kinei in ahi. Hinlah deium lou tah in nisim 17 February 2026 nikho in melhet lou phabep in Kingkin Vangkho a class 12 simlai chapang khat asuh lungling lau u hi lunglhai louna kahin phongdoh uve. Mabana hitabang thilsoh umkit louna dingin mipi le stakeholder jouse temna ahung kinei e. Issue in public interest by Department of Education, Kuki Students Organization, Churachandpur. Office of the Kingking Village Authority, Churachandpur, 795128, Manipur. Condemnation, date 18 February 2026. Deium lou tah in nisim 17 February 2026 nidan 8 le akimvel a melhet lou thalchoi mi phabep in Mister Lunmilen Haokip, son of L Ngamsei Haokip chenna in muna ahung bulu uva achapa class 12 exam bol lai apuidoh uva asuh kichat unau thusoh hi khosung miten themmona sangpen kachan uvin ahi. Tunung tuban le hitabang thilsoh deium lou tah ei le ei kah a hinkho suhmangna ding lunggel le nunao chapang sulungling lau thei dinga thilsoh ho hi nungbol kit talou dingin temna sangpen ahung kinei je, Kingking Village Authority. Ahi tikit taget ne, if the Thadou peoples claim that they are not Kuki, then it logically implies that there are no Kukis in Manipur. Manipur le Central Government record na Meitei, Kuki, Naga um ahin, lamkai nom tam jeh a Kuki sungboi, min toh nopna a einei bep u ahi. Nom in lang da jongle chun Kuki nahi, Kuki ihiuve. Kuki hilou chu government hetpehna neilou nahi. Tu dinmuna Meitei in Manipur sunga agin pen chu Kukite ahitai, ahin sumdo le power dei hon eijohdoh jeh uva jum ihiuve. Meitei lakh 20 val jen government jong amaho a ahin Sekmai akhel jouva kiti chu jum ahiuve. Ajum jeh uva kiphatsah uva chamna dei ahitauve. Kuki lamkai lekha them hangsan nei angai e, achuti loule eiho kah ikilhep lhep jing diu ahi. Khangthah tamtah lamkai nom hon, lamkai nom ho brainwash gamtah kigel tha ute, min toh noh a einei u lamkai lou ding lamkai jeh ahi. Nom in lang da jongle chun Kuki ihiuve, Gangte, Vaiphei, Thadou, Simte, Hmar, Paite, Kom, Mate, Zou chule adang dang ho Kuki ihi soh kei uve. Date 17 February 2026, janhi nikho chun Myanmar Sagaing Region Tamu khopi a junta supporter ten PDF te deilouna in kiphinna ana nei uvin rally jong ana nei uve. Tangkhul hon NFSA anchang jong VV chule relief camp a dinga stock abol dingin lhang a cheng Tangkhul kho get koma chairman secretary koma koi tauvin ati tauve, mabana seithei hitalou tia lamkai hon Tangkhul khomi lhangmi koma thupeh anei ta. Akisuhsei, akitousei vanga achaina jeh ho chu thingnoi lamkai ho jeh ahi. I thingnoi hon nampi khankho hi amahon kidnap abol u ahi. Nam sunga ahaosa pen ding chu business bol ho ahin, hijongle thingnoi lamkai ho, CSO lamkai ho le pastor ho ikithah phat lou le hitia hi iche jom theilou diu ahi. Akisuhsei, kitousei vanga achaina jeh ho chu ahile thingnoi lamkai ho jeh ahin. Thingnoi tamtah inei uvin, hiche hi eiho dinga supna lentah ahin. Chuteng le thingnoi lamkai ho jouse in nampi a dinga, nampi sepai ahipouvin, amaho hi nampi mailam, nampi khankho hi aman kidnap abol u ahi. Da um tah ahin. Thuso hichan chun akichai tai, thuso abana ana ngaikhom kit dingin kahin lem cheh uve. Thuso hin ngai jouse nabonchauvin stay safe and stay blessed.